ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen, s lferḥ d ameqqran ara mlaleɣ did-wen ay imdukal deg la chaîne-iw n YouTube Mɛuci Musa. Ihi, ass-a d ass amenzu n Remḍan, d aggur n ṛṛeḥma, d aggur n lbaraka, ncallah, d win ara d-nesɛeddi deg lxir d lehna. Heyyaɣ-d amaynut, ad nesɛeddi zzit-s tiswiɛin, tiswiɛin inefɛen, irebḥen. Ihi, ssarameɣ, ncallah, ma iwefeq-iyi Rebbi, kul ass n wussan n Remḍan, ad d-ttakeɣ xemsa iseqsiyen deg yidles amaziɣ neɣ deg wayen nniḍen. Ɛla kulli ḥal, Allah ɣaleb, ur sɛiɣ ara s wacu ara, ulac wara yi-finansin ad d-ttakeɣ les cadeaux. Lameɛna, ncallah, lkadu n lɛali, aɛwin irebḥen, d ayen ara d-nawi d lfayda i wallaɣen-nneɣ, d tamussni. D acu kan, winna amezwaru ara d-yafen les réponses iṣeḥḥan i yiseqsiyen-ayini, ad d-xedmeɣ isem-is deg la vidéo i d-iteddun, mi ara d-beyyneɣ lǧawabat n yiseqsiyen iɛeddan. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad bduɣ ass-agi xemsa iseqsiyen-iw. Aseqsi amezwaru. Sidna Sliman d yiwen n nnbi i tessnem merra, iḍker-it Rebbi deg Leqran, ibder-it-id Rebbi deg la Bible. Lḥaǧa ur ɛlimen ara s-yes xilla yemdanen, belli nnbi-ayi Sidna Sliman ɛalayhi ssalam yuɣ tamaziɣt, illi-s umaziɣ. Aseqsi-inu, menhu-t umaziɣ-ayi muggen akka d aṭeggal n Sidna Sliman ɛalayhi ssalam? Aseqsi wis sin. Illa yiwen n lehlak ikkat iḍarren ttceqqiqen. Yesɛa isem s tmaziɣt neɣ s teqbaylit, amek i s-qqaren i lehlak-ayi, ad inǧu Rebbi lmumen zzit. Aseqsi wis tlata, aniwa i d le site n tmaziɣt amezwaru deg l'internet? D waniwa aseggas i t-id-ixdem bab-is? Aseqsi wis rebɛa, nsell i xilla imukan sɛan ismawen Aɣbalu, Iɣbula, Aɣbala, yeɛni cubhen akka yini. D acu lmeɛna n Uɣbalu s tmaziɣt? Aseqsi aneggaru wis xemsa, icennayen zik-nni cennun s tuffra. Zik-nni, icennayen tteffren iman-nsen, ur ttbeyyinen ara wahen ilan, ttbeddilen ismawen. Xilla, ladɣa d annect-ayi i d ssebba xilla ismawen n yicennayen zik-nni, mačči d widak i d ismawen-nsen iḥeqqaniyen. Ad wen-d-fkeɣ tura ass-ayi isem n yiwen ucennay, ad ɣ-d-tinim isem-is n ṣṣeḥ. Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, d yiwen ucennay yellan mechuṛ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, laṣel-is n tmurt Uẓeffun, inim-aɣ-d aniwi d isem-is aḥeqqani. Ihi, ncallah, deg sya ar azekka, ncallah, ad nraǧu les réponses-nwen deg les commentaires. Ur tettum ara ad tɛeṣrem abonné deg la chaîne-iw, j'aime i la vidéo-ayini, ternum tinim-d les réponses i yiseqsiyen-ayini. Azekka, ncallah, timlilit-nneɣ, i wakken ara nẓer les réponses i yiseqsiyen n wass-ayi, ad nernu ad d-nefk xemsa iseqsiyen nniḍen n wazekka. Ihi, ad d-iniɣ ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥa fṭurkum, ar timlilit azekka, ncallah.